Nqaij mas yog cov nqaij uas zoo nkauj no xwb os. Mas kuv ib txhia tau txawj ua thiab kuv txawj noj xwb na. Mas lawv sib ua lawv sib yaum mus noj los sis yog tias mus noj hauv uas tab laj mas pom lawv ua xwb. Twb kuv ua zaum puav tab sis mas yus tsis tau txawj ua li lawv cov uas tab laj thiab na, cov kws ua nqaij thiab na. Muab koj muab suam koj tag mam tsuav los. No noj nqaij liab. Mas lawv ib txhia noj nqaij liab, puas tab hais nqaij liab no xav tias lawv tua liab los cas. Ib txhia mas, ib txhia lawv ua tau lawv hlais tau nyiam li no mas. Tab lawv yeej hlais nyiam tshaj pob. Lawv cov peb mus noj laus lawv hlais nyiam. Ua tsis cov ko lawv xuas xuas ib xwb, leem, ua leem lawv xuas ib hlais xwb. Hlais tau li no lawm mas lawv ua ib tais kua piaj coj los txawb qhov no, los sis ib tais kua tsib iab txawb qhov no mas ces, los sis ib tais kua qaub no ces ntsws no noj noj no. Koj sim noj kiag ib daim koj zog. Kuv noj tsis tshua tau thiab tsis muaj. Tsis tau noj dua ti no na. No no peb twb noj thiab os. Noj thiab, tab noj tsis tau ntau. Lawv cuag li noj ntses mas, cov ntses pas phis uas me me uas luaj nkaus ob nti yom. Ob nti tej. Nqaij npua lawv tsis tshua noj ko li, nqaij npua rog rog los. Nqaij npua rog rog thiab nqaij npua tsis qab. Tsis qab lawv thiaj tsis noj. Nqaij npua tsis qab rau yam no. Thiab uas nqaij npua muaj muaj phaj nyaj. Nqaij npua muaj muaj thiab, thiab nqaij npua mas nqaij npua rog rog. Noj tsis taus na yom. Ces kav cov ntshis ne. Nej hlais ces ib pliag no kuv mus ua lwm yam mas nej hlais no, nej hlais, nej kuj hlais kom tau nyias no ces, no tau kom nyias tsawv no ces, ces peb mam li, nej hlais tau, nej hlais tau uas zoo no ces mam li ho muab nyuag txhob tsuav mos thiab os, tsuav tawg xwb. Tsuav kom uas nws tu tsawv xwb, txhob tsuav mos thiab. Nej muab tsuav mos mos them mas noj tsis raug kaus hniav thiab. Yog los. Nej twb hlais ua daim me txawm tsis tu los nws npaum no xwb ne. Mas tsuav no mas nws ib yam cov kua qaub mas thiaj mus tom rau cov nqaij thiab. Mas thiaj tsis muaj qhov nqaij uas nyoos tsw nyoos them yog. Tsis tsuav nws cia noj nyoos mas nqaij nyoos them mas tej txiv noj tsis tau na. Hlais nyias nyias no tej noj tau na. Mas li no xwb os, mas no mas tsuav tom thawj no xwb mas. Ces muab cia no mas ib sim mas no ces do kua qaub thiab do tej niag txuj lom tej rau ua. Muab qhov no ua, muab qhov no xaus. Peb tus a cas yuav los ua. Muab qhov no hlais hlais kom tas. Ob leeg na, kuv. Ua tab los cas tsis txaus. No yog ib lub no yog. Ntxawm, koj mus nqa nej lub cas los sis koj nqa lub cas na zam tuaj. Mas qhov xaus no muab qhov plab no xyaw na, qhov plab thiaj qab na. Plab yom, qhov no yog plab ub yom, tau plab thiab. Tau plab, plab thiab uas siab ntsws, hnyuv, mus rau plawv, mus rau pau tib si tab sis mas tej ntawd ces me thiab ces tau los tau, tsis tau los tsis ua cas lawm. Thiab pas tas kuv muab los txog tshaib plab dhau. Ib hais ib yam mas yog tau ib qho yom. Tsuas ib yam, tus twb nyuj cev zoo ib yam tau ib qho mas. Tsis xiav tawv tsis muab xwb. Lawv tsis muab tawv thiab. Los txog kuv laj tiv tseev daim me no tsis koom yuav tseev ne. Cov kwv, sawv daws tsis muaj dab tsi, tab sis mas ua li uas tham tas tham thiab ntawd uas cuag li uas luag tej luag noj luag ua dua ces kuj tsis luag twg ho yus nyuam qhuav pib nyuam qhuav xyaum no ces qhov no kuj yog ib qho tias động lực động viên rau yus tus kheej kom siv zog thiab no ces kuv thiaj tias lub npe lub koob no ces yog hnub no lawv tsis muab ua kev zoo siab rau lawv qhov kev txom nyem tab sis mas tej kev zoo no kuv hla tsis tau kev txom nyem qhov tab sis mas kuv yog ib qho rau tias yus qhov peev xwm los yog yus qhov xuất phát bắt đầu giờ tseem bắt đầu mus no ces hnub no kuj yuav mus pab lawv tias leg qab leg num rau lawv tsev uas tau kev tsaus ntuj qhov thiab ces hu mus ua kav xwm ne. Ho tau ob nyuag ib nyuag luaj zaub luaj tus ntse li hais, mus ob liaj peb hmos no sab npaum ntawd, ces muab ua ib qho nqaij qaub li nyab laj lawv sib ua peb noj seb ho puas ntaus sab lim no ces thiaj li uas yaum nej sawv daws tuaj nrog kuv peb noj ib pluag hmo ua ke kuj yog nrog yus kwv tij tub sawv daws thiab. Kuv yaum nej tuaj nrog kuv hais khaub cawv zoo siab rau li tsub dag tsub zog. Sawv daws tuaj los tsis muaj dab tsi lawm, khaub cawv qhuav qaub coj tsub dag tsub zog rau sawv daws kom txhua leej txhua tus, peb cov kwv tij tub sawv daws tus muaj dag muaj zog nyob khaj nyob nkuag thiab kom ua dab tsi los tau raws siab xav xwb. Tej niag kev txom nyem thiab kev tsaus ntuj zoo li tej zaum no ua luag no ces kom peb sawv daws tsis txhob ntsib kiag, ntsib qhov kev kaj kev huv mus yav tom ntej xwb lawm. Sawv daws tuaj txog no ces nrog kuv haus ib khaub cawv, nwj khob zoo siab ua ke. Nwj tas twb mam li nwj tas los kuv mam li qhuas koj me me thiab na yog. Nwj tas mas tej mam li qhuas koj me thiab na. Ua li ntawd na me nyuam thiab los tag nrho cov me nyuam sawv daws na. Kuv ua hlob los kab tias kuv kuj nyob ib qho deb thiab tab sis hnov me nyuam hu xov tooj tuaj tias me nyuam mus ua kav xwm tau ib qho nqaij coj ua nqaij qaub noj kom kuv tuaj nrog saj no ces kuv thiaj li khiav tuaj txog los sib siab them. Kab tias ib txheej ua dhau ib txheej, ib tiag dhau ib tiag, kev lig kev cai, loj sij laj tsa tau ib tug coj los nrog luag kawm luag taug ces ib yam koj me tub me nyuam ib yam li nyab los kuj yog li ua lub siab ntev ntev, tej tej me nyuam los ua lub siab ntev ntev es tsis siv zog mus ua ib hnub mus ua ib qho ces mus kawm ib yam ntxiv rau, ces nws kaj ntxiv lawm yav tom ntej ces nws ntxiv yus lub koob lub meej rau ces nws tseem ntxiv yus lub dag lub zog thiab tseem ntxiv yus txoj sia thiab haj tseem ntxiv yus rau qhov kev zoo thiab. Ua li ntawd ces kab tias tsis ntev tom ntej no ces lub sam phiaj yus yuav tsum tau zaum li uas kuv niag kwv Vam Txias tom Meskas thiab hais. Hlob lawm luag tej laus thiaj hais tias thawj phiaj yus tau zaum no zaum no mas kuv nyob lub teb chaws Meskas no kuv tau zaum thawj phiaj kuv tau zaum tiag tiag li. No uas tsam no mas peb kwv tij mas cov hu ua cov tub na yog no mas thawj phiaj koj yeej tau zaum ntag no ces cuag li ho yuav qhuas koj me ntsis lawv cov tab sis mas kuj muaj tseeb tiag thiab. Peb kwv tij mas tsis siv zog na, ntxiv dag ntxiv zog ntxiv siav ntxiv pa ntxiv roj ntxiv tshav rau kom ho muaj zog tuaj thiab kom koj ho ib nyuag raug loj ntsis thiab. Nyab los ib yam li thiab ua siab loj loj siab dav dav thiab tej me nyuam lawv ho mus ncig ncig ntuj ncig teb ncig toj ncig tes mus ua pab kwv pab tij li cas lawv los tseem ceeb li vam yog ntawm nej cov ua nyab siab loj loj thiab yus thiaj muaj lub ntsej lub muag thiab mas cub tag nrho nej cov me nyuam sawv daws ua tib si kom ib tug ua ntej mas kom sawv daws nroo ntws lawv qab es kom ua kawm kom txawj kom txhua txhua tus kom puav leej tau ib yam no na. Peb nwj khob yog ib yam li nyab los hlob qhuas tas ces peb ho tib lo lus li ntawd peb txhawb txhawb rau kom nws ho leej thiab li xwb ces lawv hais tias txheev com txheev com txheev leej vam rau vam leej no, tus ua mas tus leej no ne, tus ua tus zoo tus ua tus leej no mas kaj ces ua mas ces zoo. Pab luag ib zaug, pab yus ib zaug ces ua lub siab sib sib pab qhov twg pab yam lub siab dawb paug ntawd. Yog qhov kwv tij neej tsa tsis yog nyiam thiab qhuas lawm yav tom ntej xwb na. No xwb ces tseeb kiag los kuv muaj li cas tab sis tej zaum tej zaum lawv hu xov tooj li txhia zaus li noj lawv twb tsis hu na, tej zaum no lawv hu tej zaum nws ho muaj ib qho hais lawm dab tsi koj na, thiaj li tuaj thiab os. Kab tias, yuav yam peb ua kwv ua tij nyob no mas koj yuav noj yuav haus thiab yuav mus dab tsi thiab yuav ua yam twg tsis txhob cia hwj thiab txhob cia luag muab yus hwj hwj thiab. Hais tiag tiag na mus rau yus lub plab rau xwb txhob cia luag muab yus hwj hwj, muab hwj hwj ntawd los peb cov Hmoob muaj ob peb tug mas pheej cia yus hwj xwb mas los thiaj laj hwj them. Kuv tseem xav mus thov kom tij tsev no. Tej tug na, tej tug mas tseeb tseeb li qhov mas nws cia thim xav ces txhob cia li tseeb li hais ua muaj ntsis kuav dav rau lawv lawm thiab no ho ib tug mas thov thiab tseeb mas nrog yus noj ni. Thov los tsis kam tuaj thiab. Koj thov thiab koj tseem tuav tes hwj nws tsis kam tuaj thiab mog noj le. Tab mas rooj ua nram ntej kub thaum peb cov laus nej niam nej txiv lawv thiab peb cov laus tseem tuav ib yam li nej nyob ko ces tsis tas thov li ntawd lawm. Haj tseem yuav muaj ib qho foo tsaug ib yam li mus txhawb nqa thiab mus động viên thiab. Hnov hais tias yim no ua li no yim no ua no mas Saj nqaij qaub yom los yog haus ob khob na? Haus kiag tso yom. Haus kom nkauj zoo nraug sab plaws kom cub daim nplooj tab sis mas txhua tsav txhua yam ua kom muaj koob nto npe xwb, ho txhob mus ua rov plaub hau ntev kom muaj koob nto npe na. Peb cov laus no peb dhau los lawm os. Kuv thiaj hais tias, kuv thiaj hais rau cov me nyuam tias nej yog txha plaub mag xwb, peb cov no yog txha fab kis, nej txhob mus taug peb txoj kev taug tsis qab lawm. Kuv xav tias yuav Nej kuj tsis yog tias nej yuav taug txoj kev nej daws taw los tsis nto peb teeg tab sis mas ua neej nyob no ces nyias muaj nyias ib txoj, nyias muaj nyias ib txoj kev uas ntawm nyias tus kheej thiab ho nyias txoj kev qhov los yeej tsis muaj ib txoj yuav dub daim tej kev nyiam nram tej uas lawv niam pua xim dub nciab rau peb caij cheb tab sis mas yuav tau siv zog twg los yuav tau siv zog thiab tau hwj xwm, xyuam xim. Tab mas kuv mas kuv ho noj seb noj, noj cov uas muaj ntsis deb, ntsis deb mas cav. Koj saj cov qaub Nyob zoo no cov kwv tij sawv daws na yom. Ntawm no ces nej ib txhia kuj paub kuv los ib txhia tsis tau paub los kuv yog Yeej na, Yeej Xa Lu Yaj nyob teb chaws Nyab Laj ntawm Xeev Mav Xeev Las no yom ces kuv twb ua txoj puas nkauj thiab thaij txoj puas movie rau saum YouTube no ces tej nej ib txhia kuj paub lawm ces yog no twb yog hmo no no ces ua li pas tas kuv nyuam qhuav hais ntawd uas cuag li uas nej sawv daws ho txhob xav, txhob muab xav rau sab hais tias yog li cas tus no nws yuav khav pem luaj no no yom los sis txhob xav ho thov txim nej thiab. Qhov no ces kuj ua kev ib qho kev uas los pib yom, los pib yus txoj hauj lwm los sis yog pib yus qhov kev nyiam los qhov kev ntshaw los yog los pib txhawb los kauj ruam thib ib uas los pab kev Hmoob kab li kev cai thiab uas los pib kauj ruam thib ib uas yuav pib mus pab uas kwv tij neej tsa twb yog pib pab kwv tij neej tsa zej zog pab ntau ntau yam lawm thiab tab sis mas yam no no ces kuj yog pib ib ob zaug no ces yog xub xub thawj no ces hnub no kuv peb noj ua ke zoo siab kom sawv daws nrog peb noj, yaum sawv daws nrog peb noj nqaij, nrog peb noj nqaij qaub, cov no mas nqaij qaub, cov no nqaij qaub uas ua li pas tas kuv hais no cov no nqaij qaub mas nqaij qaub no rau qaub lawm, mas tej lub teb chaws mas nej tsis tshua noj cov no tab sis mas peb teb chaws no ces lawv kuj noj noj, lawv tsis tau muaj leej twg hais tias tim cov no thiab no ces peb sawv daws tau cov neeg muaj lwj uas yog peb sawv daws noj lawm. Hlob koj ho npaum xoo, ho peb lo lus kom zoo nraug. Koj hais tsis loj koj hais. Hais rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, sawv daws na, koom pab rau tus me nyuam no, kuv cov me nyuam yog kuv ib tug kwv tub, nej cov nyob teb chaws Amelikas teb thiab teb chaws Thaib teb chaws Nplog lawm, nej puav leej paub kuv zoo lawm, kuv yog Saub Maib Yaj, nej paub kuv zoo heev lawm tab sis nej xav tias ntshe tus Yeej no yog leej twg no tab tus no thiab wb yog txiv tub os, wb yog ib tsev neeg na. Ces nej muaj dab tsi li cas los kav tsij pab los rau thiab pab los rau tus me nyuam thiab es txawm nyiam no koom tes pab rau tus me nyuam thiab kom tus me nyuam no ho nyiam no lub neej ho muaj chaw nce tom ntej thiab. Uas kuv yuav tuaj mus teb chaws Amelikas kuv yuav coj tus me nyuam no ua kuv luag tuaj mus teb chaws Amelikas na. Tom ntej no dhau cov kab covid no tom ntej ces kuv tuaj mus xyuas vam cai thiab xyuas tsav toom thiab qhuav neeb thiab tooj li cov ntawd ces kuv txawm yuav coj tus me nyuam no tuaj mus mas yuav tuaj mus hu nkauj os. Peb nyob rau tus phab ej uas thib ib hlo nyob rau Nyab Laj teb yog peb tus phab ej, nej tsis paub, tshuav coob tab lawv nyob qab teb tas lawm pem peb no mas peb zos, peb tus phab ej mas no na, mas yog kuv tus tub na, yog lawv txiv mas thiab kuv no yog kwv tij no yog kuv tus tub, nej tsis paub nej tias ua cas Nyab Laj teb muaj ib tug phab ej me me hais zoo tas li no tab sis no yog kuv tus tub na. Kom nej sawv daws pab na, nej nyob teb chaws Amelikas na, pab rau tus me nyuam na. Leej twg ho yuav pab dag zog los sis ho tawm lub xyoo tshiab tom ntej no mus txhawb lo lus kuj yog, kuv tuaj mus xyuas kwv tij teb chaws Amelikas ces kuv coj tus me nyuam tuaj mus thiab no ces kuv ces kuv tuaj mus ua neeb os, ho tus me nyuam ces tuaj mus ua la voos. Kuv mas kuv mam li kuj yeej xav tuaj kawg nkaus li tab sis mas yuav vam nej cov tim ko ho muaj qhov tias Yog li koj kuj tuaj saib peb thiab no mas, kuv yeej tuaj thiab ho txawm nej tsis hais li qhov los lwm hnub txog caij, yog kwv tij cia tej caug. Lawv pheej xav tias koj yog leej twg ho kuv yog leej twg thiab no ne. Tsis tas li ib qho thiab yog. Tsis paub tias wb yog txiv tub no ne. Kuv hlob tsis ntej kom kuv nrog kuv hlob tuaj no ntag mas kuv ua ces twb yuav npaj khaub ncaws ntxov zog thiab. Wb yog txiv tub no mas kab hais tias mus txog tim ko wb nyias muaj nyias kev taug tiag. Tab sis mas mus txog tid ntshe kuv yuav tuav koj txiv tsho xwb. Txog tid xyov tias leej twg tuav leej twg. Peb cov laus no ces peb mus nrhiav. Peb sawv kev tham thiab kev haus cawv. Khob no ib khob cawv zoo siab na, kwv tij sawv daws na. Tus me nyuam no mas zaj tshoob txiv xaiv no ces hnub no nws mus ua kav xwm ces tau nqaij ces peb tuaj noj na. Ces ua phab ej thiab no, tab phab ej mas cov plaub hau ntev mas peb tsis pom thiab no. Cov plaub hau ntev mas lawv pom xwb peb tsis pom peb cov laus na. Qhov ntawd kuv mam tham lus kheej rau sawv daws paub na. Qhov tias zoo nkauj ntawd tuav tes na. Nqaij kaub thiab. Nqaij liab, nqaij nyoos rau. Peb sawv daws noj, noj ua, noj sim ua. Cov no yog nqaij liab, nqaij qaub, nqaij liab kuj yog, nqaij liab kuj yog, nqaij qaub kuj yog. Ua qab huv. Nqaij laub nqaij qiab. Nej kuj txawj ua thiab yog. Kuv hnov lawm tus no, mov no yog leej twg ua, Hui ua los? Mov ntawd kuv tsuav xwb. Ib tug tsuav, ib tug do, tus tsuav tus do, ib tug tso ntsev mim ceev mas. Peb leeg leej twg lav kom lawv lav qhov no tsis muaj neeg lav kiag, tsis muaj. Kuv hais tias yog tag nrho nej cov me nyuam koj ua thiaj tau noj no xwb. Kuv niam haj tseem mus txiav pes tsawb thiab. Plaub leeg nkaus. Plaub leeg. Nej muaj koom tag nrho na. Ho tus ua fawm mas nws txawv thiab. Ua, tsis noj ib siab, kev noj kev tham thiab. Qhov no ces kuv yuav thov tham ib lo lus ntawm txog ntawm kuv tus kheej rau sawv daws kom nej ho paub kuv tseeb zog thiab kom meej zog thiab yom. Ces kuv no ces rau qhov tias kuv ces kuv tus neeg ces yeej xeeb txawm los neeg kab peem thiab yom. Ces ua li nyiam Thoj txoj nkauj uas hu rau kuv hais tias yeej xav los yog tus neeg kab peem no ces kuv yeej kab peem li nej pom no yom. Thiab kuv yeej ua phem tsis tshua zoo nraug, kuv tsis phem nraug tab sis tsis tshua zoo nraug li qee tus li lwm tus. Tab sis qhov ntawd kuv kuj tsis tu siab yom. Rau qhov tias kuv tseem yuav zoo, rau qhov tias kuv tseem tsis tau txog qhab zoo xwb. Tab sis mas kuv lub neej no no ces, kuv lub neej no ces qhia rau sawv daws paub tias ib no ces yog kab peem li hais ntawd, qhov no mas tham ma das xwb. Ob no ces yog rau qhov tias ib yam li cov phooj ywg sawv daws uas nej tsis tau paub kuv zoo no yom ces nej mas tias, o, yeej xav los coj koj hu nkauj koj pheej looj tsom diav nplog dub xwb, koj tsis hle koj daim nplog koj peb pom koj ib zaug sob no mas qhov no mas yog rau qhov tias qhia nej paub tseeb tias kuv mas kuv ib sab qhov muag xwb, ib sab qhov muag xwb ces yog tias ib yam li tsis looj tsom diav no ces nws ho tsis tshua zoo saib yom, muaj nws tsis saib tau kuv lub qhov muag no ces kuv thiaj li pheej ntoo tsom diav. Tab sis mas zaum no ces kuv muab saib tias kuv yuav tsis tas ntoo tsom diav lawm, rau qhov tias kuv xav kom yus tus neeg zoo li cas los sawv daws paub tus neeg ces zoo li qhov tiag tiag thiab. Vim rau qhov tias ntoo tsom diav no mas saum YouTube, Facebook saud mas yus zoo nraug tab sis mas lawv pom kiag yus no ces lawv tsis paub na yom. Kuv na yom ces lawv mas tias, ib yam li kuv hle nplog na, kuv hle diav, kuv zoo li no na, kuv zoo li no xwb os. Ces thaum nyob saum YouTube no ces dav mus tawm rau tom video no ces tej zaum yus kuj twb yuav ib nyuag ua kom ho khaj zog thiab os, ib nyuag kom ho khaj kho caj dab thiab tseem coj kav las vav thiab mas txawv zog me ntsis zoo nraug zog. Tab sis yus tus neeg tiag tiag no ces yeej kab peem thiab dab tuag li no xwb los nej txhob ntaus li thiab. Nej ho nrog kuv ua phooj ywg thiab ho txhawb nqa kuv thiab ho hais lo lus zoo txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab ho pab rau kuv lub hom phiaj tom ntej no thiab saib kuv puas tau txog txij twg. Ib qho li ntawd ho ob qho tuaj thiab no ces ob qho no tias hais li cas thiaj yog qhov uas lo lus lub ntsiab lus ntawd thiab. Tab sis mas kuv hais rau sawv daws paub tias tes kuv puas ua tau no tab sis mas kuv xav ntawm kuv tus kheej na yom ces muaj qee leej qee tus uas coob leej coob tus uas ua nkauj los sis ua movie ua ke no ces thaum kawg no cia li mus sib nyiam los sis yog nrauj poj niam mus ho mus yuav tus nas ej los sis tus phab ej ntawd yom. No ces kuv pom tau tias qhov no yog ib qho uas ua ib qho kev hais rau cov uas tom qab yuav sawv na yom, tom qab yuav sawv na, mas lawv tias, ua, ib yam piv txwv li koj muaj ib tug ntxhais no, kuv xav mus ua movie los sis kuv xav ib tug nas ej, Tus phab ej no los mas lawv tias ua txhob mus ua yam ko tsam zoo li tus no tus no. No mas cia li tau lub koob npe ncha phem li qhov no mas kuv xav tias kuv yuav txuag lub koob npe no, txuag lub koob npe no rau qhov tias ib no ces kuv yeej dab tuag thiab ces tej zaum lub koob tsis tshua nyiam thiab tiag lauj. Ob no ces kuv yuav txuag rau qhov no kom ua tsis txhob tias ua tsam zoo li Yeej Xas Los lawm na, tsam zoo li Yeej Xas Los lawm, ua mus ua los thaum kawg no haj tseem muab poj niam nrauj tas los sis haj tseem muab no mus yuav kiag nas ej thiab los sis haj tseem los yuav kiag thiab no. Kuv xav tias kuv yuav txuag kom tau no, xav no yom, tawm tau tau tab sis mas kuv xav tias no yuav txuag kom tau no. Qhov raug tus dab ntawd xwb, yog koj mus kov raug tus dab plaub hau ntev ntawd mas kuv dab ntawd mas kuv muaj ib qho uas chaw muaj zog ntawm kuv tus kheej rau qhov tias vim kuv tsis zoo nraug mas qhov ntawd qhov chaw muaj zog ntawm kuv tus kheej tias kuv tsis tshua raug tus ntawd na. Thiab kuv xav tias yog txoj kev plees, txoj kev plees no ces kuv tus kheej no ces kuv xav tias nws tsis quan trọng pes tsawg rau kuv lawm ces qhov quan trọng rau kuv heev no ces yog kuv lub hom phiaj xwb ces kuv yuav siv zog txuag kab ntawd tos hais tias nej pom kuv mus tuav tuav cov hluas nkauj zoo nkauj tes ntawm movie mas nej xav tias ntshe peb mus ntawd tod lawm mas tej zaum peb mus ua tuav tej tuav pem toj ntawd tod ces kuv muab lawv khaub tsiav xwb na. Lawv yog kuv cov ntxhais, thậm chí tej tus yog kuv cov ntxhais los sis tej tus yog kuv cov muam los sis tej tus yog kuv cov iam no em gái xwb. Ces cov muam yau muam hlob ces los sis txawm tias lwm tus deb deb xwb los kuv tau xam tias yog kuv tus muam los sis kuv tus ntxhais no xwb los kuv laus xwb ces kuv xam tias ntxhais tus muam yau xwb ces rất là bình thường, rất là trao đổi. Mas peb tsuas tuav tes hauv lub koob thaij xwb. Los saum uas kev noj kev nyob no ces yuav sib tham sib daj, sib luag los sib ceg, luag hi hi ua tham ma das li tej kev noj nyob raws li xab maim yom. Tab sis mas peb tsuas npaum li qhov ntawd rov xwb ho. Ntawd tom ntej thiab no ces tej zaum yuav tsis muaj lawm na. Tsis muaj rau qhov uas tshaj qhov ntawd mus rau txoj kev plees kev yig los sis txoj kev sib nyiam sib daj sib deev. Kuv paub tsis tau tom ntej thiab tab sis mas raws li yav tag rau sim no mas tsis tau muaj, tab sis kuv xav tias txuag kom qhov no tom ntej txhob muaj.